Hola, yo soy Boto, tu youtuber de 23. Hola a todos, yo soy Boto Nene. Hoy vamos a mostrarles 5 canciones que les pueden dedicar a sus parejas. Así que, empecemos, amiguitos. Amigos, amigos, amigos. Si hasta ahorita están iniciando una relación, están en esa etapa en la que todo es perfecto, todo es hermoso, pueden dedicarle a su pareja. Amigos, si lo tuyo no es así como tan bonito, como tan especial, sino como... a ver, ¿cómo lo digo? Corriente. Puedes dedicarle a tu pareja Eres de Café Tacuba. O si no, también le puedes dedicar Bajo el Agua de Manuel Medrano, como todo el mundo. Quiero volar contigo, llevarte en algún lugar. Para Gloria. Inventaste. Ay, es que estoy haciendo un video de 5 más. Al fin de cuentas, ya medio mundo le ha dedicado esas canciones al otro medio mundo. Así que saben, no van a ser como únicos ni originales. Pero bueno, que les quede consolación que se dedican la misma canción que a todo el mundo. Y ahora vamos a la siguiente etapa, en la que ya estás muy, muy, muy enamorado de esa persona, pero todavía no le quieres decir como amor, te amo, sino que hasta ahora quieres decirle algo como te quiero mucho, nunca cambies, amor. Le puedes dedicar la canción de Te Quiero de Hombre C, una de las mejores canciones que existe en el mundo. No, no me llores, tarana, no me vayas a hacer llorar. Pero si ya te vas de loquillo y quieres romper esquemas, puedes dedicarle Enséñame de RBD. Es dolor el saber que lo nuestro se puede terminar, porque simple y sencillamente... Mira, no, esa canción está re mal, esa no sirve para esa parte. ¡Sorry! Ahora, para esas noches locas y de travesura, donde uno se vuelve todo un loquillo gracias al alcohol, le puedes dedicar la gaita de J.R. ¡Uy, parce, severo tema, lo bien que sí! Les prometo que ese tema las enamora. ¡Las enamora porque las enamora! Me una manera demasiado muy violenta, cabella que alpienta. Pero amigos, si quieren dedicar algo que sea así como más romántico, como que en serio les llegue al cocorico a estas mujeres, pueden dedicarle Gato Oficial de Arcán. Temazo, temazo. No puedo dejar de quererte, baby, ¿para qué? Si yo contigo me siento bien. Para que después de todo eso puedas declarártele y decirle: oye, bebé, escucha, yo te amo, te amo. Yo ya no sé qué cosa es y te amo, te amo. O por otra parte, si ya no te gusta el estilo vintage porque sientes que lo retro no es lo tuyo, puedes dedicarle Te Amo de VIP. Te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo mi vida. Te amo, te amo, te amo, mi vida. Pero amigos, esperen, paren todo ya, porque la siguiente canción es la canción más romántica de este mundo. Así que si algún día estos la piensan dedicar a alguien, espero que a esa persona a la que le van a dedicar la siguiente canción sea la persona a la que ustedes le van a dar un hijo. Y la canción es Quisiera de Gamber, porque amigos, les juro que esa canción es divina. Quisiera parar el tiempo para que siempre me amaras, abrazarte fuertemente y que de mí nunca te vayas. Quisiera ser la persona que tú siempre echas de menos, compartir malos momentos y disfrutar de los buenos. Pero hay momentos en los que tú ya estás embarazada de tu barrista favorito y te dejaron embarazada, puedes dedicarle Me Gustas de Santa RM. Quiero decirte que te quiero y que me encantas y que me gustas mucho aunque ya lo sepas. Que a cada segundo que transcurre más te quiero y a cada segundo que no estás siento que muero. Pero como no todas las relaciones son perfectas, siempre, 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 siempre van a haber momentos en los que ustedes la van a recagar con esa persona. Así que en esos casos, ¿de qué habla esa canción de The Reason de Goosebumps? Yo la metí, pero no sé ni qué. Así que para la reconciliación les recomiendo una canción que se llama The Reason de Who's Doing Bank. ¿Sí? Who was Tom? ¿Qué dice? Anarat Perfect Person. O también le pueden dedicar Sorry el Justin Bieber. Aún así no deciden perdonarte, la puedes mandar a comer mierda y dedicarle una linda canción que se llama Te Quiero, puta de Rammstein, para demostrarle que en serio desde el fondo de tu cocorico la quieres, pero que es muy p*** no perdonarte. Vamos, vamos, mi amor. Te quiero, puta
Pero amigos, si ya todo se fue a la basura y sientes que ya nada tiene solución, y si esa se consiguió otro y a ti te trata como una basura, amigos, no hay de otra sino dedicarle Cine de K93. Finalmente, y para terminar este top, si sientes que en serio vale la pena volverlo a intentar, luchar por el amor, nunca darnos por vencido, se me hace que es very important que le dediques esta canción. Don't let this be our final song. O si no, también le puedes dedicar esta canción de Hombres G, que es lo mejor del mundo. Lo mejor, lo mejor de lo mejor. Si yo no te tengo a ti, si no estás cerca de mí, si no me besas, me abrazas. ¡Picha! Eso fue todo por el video de hoy, amigos. Espero les haya gustado muchísimo, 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 muchísimo este top. Y me gustaría mucho que me dejaran aquí abajito en los comentarios qué canciones creen que le dedica a todo el mundo, a todo el mundo. O también si me quieren de... Uy, esto está re sobrespuesto. Bueno, me va más bonito. Y si también les han dedicado alguna de las canciones de este top, espero que no sea la de Chine de K93 o la de Te Quiero. O también qué canciones creen que me hicieron falta para este lindo y hermoso top. Los amo muchísimo, muchísimo, muchísimo. Ya saben que los llevan al cocorico. Y nos vemos por el video de hoy. ¡Chao, pescado! Miren, el público. ¡Marica! Ya, bye, bye. ¡No! ¡No! ¡Están llevando un pedazo de celular a todos!